Tambah-tambah urusan. Maju, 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 stop tambah-tambah urusan. Nah, boleh, boleh. Boleh, deh. Tim melakukan patroli rutin di kawasan Girian Bawah karena kawasan ini rawan terjadi baku serang menggunakan senjata tajam seperti pisau dan panah wayer. Boleh. Jembatan. Jadi tim melaksanakan via Cipon. Tetap sama, wilayah timur dan wilayah barat. Tadi bisa dilihat langsung masuk di wilayah Bakasang yang target-target. Dan ini menuju tadi jembatan juga, Mone-Mone bawah. Tetap akan melingkar wilayah hukum Polres Bitung. Malam-malam. Waduh. Minum dalam jo, Pak. Boleh, Pak, minum dalam saja ya. Nggak usah di pinggir jalan begini. Supaya lebih seksi mungkin di dalam. Jangan sampai talewat-talewat dang. Oke, boleh menyumbang, Pak? Silakan, silakan. Iya, silakan, Pak. Angka jo, Pak. Angka jo minuman. Supaya jangan sampai ada yang lewat, toh. Dong pana kage lagi, aduh. Mau tambah urusan depe nama. Kalau boleh minum di kamar. Sudah, Pak, intinya jangan di jalan raya begini lah. Nih. Melihat dari kejauhan sekelompok anak-anak muda yang menunjukkan gelagat mencurigakan di pinggir jalan, tim pun langsung mendatangi dan memeriksa anak-anak muda tersebut. Malam-malam. Bro, angka baju. Macis. Keluar. Buka bagasi. Bagasi? Bagasi. Tinggal di mana? Cek, cek. Bagasi, cek ini bagasi. Tuh, cek bagasi, bagasi. Cek dulu, cek dulu, cek. Ambil motor jauh-jauh. Ngoni dua? Sama-sama ngoni? Hah? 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 Apa? Sini. Satu baju. Satu lagi. Coba mana pe motor yang mana? Coba buka, saya ada motor. Di dalam sadel. Hah? Sudah aman. Cari baut. Kalau kurang nyari apa, nyari apa, baut. Oh, iya. Ke sini, Bang Motor. Ke sini. Dua no berarti. Dua ini. Besok kita akan di Polres. Konsultasi. Nomor. PGL. PGL. Saya mau beli itu, ya. Apa tu, apa itu? Besok dia balik kemari. Apa jo barang-barang berharga situ? Duit, orang HP. Malam, eh? Jam 11 malam, eh? Maso di perumahan sopir PK Pembina. Ini pemukiman-pemukiman juga ini banyak perum. Nah, ini ya, depe laos-laos ini masih aman-aman. Malam-malam. Yuk. Diri dulu. Diri, bro. Buka baju. Belakang. Aja bawa sajam. Coba tas. Panah wire. Atau apa ini? Kosong, panah wire. Buka bagasi. Tinggal di mana semua? Di sini. Di sini, matu sini itu, sini, sini. Oh, di rumah. Oh, senter. Oh, sip. Oke. Pi jo pulang. Ya, nanti, Dan. Nggak usah sini lagi. Yuk. Mau tunggu sahur, Dan. Ya, sudah, nanti sahur di rumah. Nanti kalau ngoni mo bagendang-gendang, sabantar. Ini masih waktu istirahat. Pi jo pulang. Ayo. Ada acara di mana? Berhenti. Jangan jadi alasan begitu, eh. Karena kalau torang juga polisi-polisi ini ada yang mo bapuasa lagi, bukan nyanda. Orang mau dimanfaatkan, mau bilang mau bagendang lah, semua lah. Bagaimana masih 1.30 ini? Buka bagasi dulu. Bro, buka bagasi. Yang mau plat di dalam bagasi? Memang taruh dalam bagasi memang. Ini ada TPM, apa? Yang ini, lapisan yang warna hitam itu. Ada plat warna. Ormas, masyarakat, ada yang ja bahadang-hadang di jalan alias badola. Dan tim merespon. Sapa tau ketemu. Bahasa Lasinya, sapa tau baku dapa. Tasua. Malam-malam. Dari mana, Pak? Bapancing. Hah? Mangael. Mangael. Kong mana alat pancing, nah? Itu apa? Alat pancing? Coba lia dulu. Hah? Tuh, angka baju. Angka baju. Lepas tajam. Itu apa? Lepas, lepas. Apa itu? Potong-potong ikan, Bang. Lihat. Angka baju. Oh. Hah? Hah? Apa yang ada? Ada barang. Hah? Ada barang. Oh, itu apa, alat pancing apa-apa? Kita lihat alat pancing ada apa. Saya keluar, saya keluar. Ya sudah, saya keluar. Oh. Tolong cium apa itu? Potong ikan. So tau, so tau. Tuh. Nah, ada. Dah. Simpang. Jang simpang situ, simpang di tas. Nya pas, nya muat. Iya. Oh, dah. Iyo. Tinggal di mana, so? Ah, sudah. Jauh sekali. Oh, sudah. Sudah. Awas itu, eh. Jangan mo salah gunakan, eh. Yo, dah. Hati-hati, eh. Dah. Tim melanjutkan patroli ke wilayah timur. Torang lanjut ke cek Lorong Vals. Karena sempat tadi ada yang masyarakat menghubungi, ada yang miras sambil babakuku, kukuriuk di Lorong Vals, pangkalan ojek. Mudah-mudahan so nda ada. Posisi tadi mungkin agak jauh karena Woi, sini. Woi. Cek sana. Coba cek pa dia. Cek, cek. Cek, cek. Yang tidor, tidor. Cek, cek. Orang pe alumni lalu nama. Alumni saja. Alumni saja. Yo, pulang. Kiapa dia lari tadi? Kado. Lari itu sapa kok yang lari? Ih. Masa nggak nintau? Wah, tu Mute udah tanya sapa lari, nintau. Ih, kong sama-sama di Balaos ini? Nah, pe biji dengan, nah, biji pulang. Iya. Biji, biji pulang. Turun dari mana dorang, eh? Dari Tembaga? Hah? Nda, dorang naik ke atas tuh. Ah, di mana? Saya tanya, bilang duluan di Lorong Israel. Lo. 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 Lorong Israel. Lorong Israel. Lorong Israel. Di puncak sana, di mana? Ayo, ayo. Ada orang bakar oto. Memang kage doger. Doger, so ayo. Ayo, ayo. Tim menerima informasi dari masyarakat bahwa sebuah mobil milik warga dibakar oleh pemuda yang mabuk. Menindaklanjuti informasi tersebut, tim langsung menuju ke lokasi kejadian. Dia cepat ke dia kan? Hah? Oh, yang mana? Oh, yang anak Anti, Pak. Iya, stand. Bagaimana, Pak? Ada masalah apa? Jadi depe rentetan kan, dari kita waktu masih Fruk, ada sama-sama juga dengan beberapa saksi, Onal. Jadi ada orang, dia tinggal di depan. Dia panggil Ale. Nah, dia mabo. Mabo. Dia mabo dari minum dari rumah sebelah. Nah, terus dia datang, mabo. Masih sore tadi itu? Nggak, so malam. Oh, so malam ini. Ada, kita ada rekaman. Kita lagi nonton, itu lagi bacuci. Nah, baru kita dengar babunyi gelas, babunyi botol buang lempar di, Di muka jalan. Di jalan. Kita lihat di CCTV, ih, ini di jalan ini. Nah, kita kan sebagai orang yang di sini kan kita merasa ini terganggu, toh. Betul, betul. Nah, kita keluar, toh. Kita tanya maitua, karena maitua ada bajemur pakaian. Kita tanya maitua, "Ini sapa yang buang?" Maitua bilang, "Oh, tu Ale." Karena pas maitua memang da lia. Da lia, kan. Di CCTV kita urut lagi, memang dia. Terus? Nah, terus kita keluar. Kita keluar, kita panggil dia. Kita panggil, "Ale, Ale, jangan ngana begitu." Nah, dia masuk di dalam rumah, nda keluar-keluar. Kita bilang, "Ngana kasih bersih ini." Sampai ada takumpul banyak orang. Banyak orang. Nah, sudah. Pada saat itu, torang sempat, akhirnya dia keluar. Dia keluar, torang sempat baku adu argumen di situ. Nah, setelah itu, sudah selesai, kita panggil depe bos. Depe bos kan kapten kapal. Panggil, istrinya datang. Istri bosnya datang, kasih tenang pa dia, apa semua, sudah. Torang juga masuk pulang tidur. Nah, cuma memang ada satu keraguan juga, no, kata orang ini dang, toh, jadi berhati-hati, makanya kasih standby apa semua, baca tenda undang, minta tolong kalau. Nah, Ale tinggal di mana, Pak? Dia tinggal di rumah ini. Dia batinggal. Yuyun pe apa dia? Yuyun pe orang kerja. Nah, dia itu tadi. Nah, ada dia ini? Dia lari. Di pelelangan tadi, Pak, kita pe anak saudara, oh, napa Ale da merontak di pelelangan. Coba, coba cek ulang di pelelangan. Di pelelangan langsung monitor di mana, nanti dua orang langsung atau tiga langsung ke sana duluan. Pak, terus, Pak. Ini kejadian ini. Jadi, istri dapa dengar rupa ada bunyi. Nah, bunyi pada saat itu torang langsung lihat CCTV. Rupa bakabur-kabur. Pe zoom di sini so api so, api so di, so merata di karpet ini. Kita langsung Mesin kan ada? Nda kan? Nda. Ricky kan? Nda. Cuma nyaris, ini. Oh, nyaris. Ya. Ini dia so siram minyak tanah ini untuk mau bakar. Dia rasakan, berarti dia ada masuk atau? Dia masuk. Ada CCTV, ada masuk? Ada, ada, ada di sini. Oh, ada. Sah. Gaga itu. Ada. Gaga mau banting-banting. Nah, jadi so siram ini memang dia rencana mau. Kita boleh minta tuh sini. Iya, kita mau ini dulu, toh. Ini kita mau download dulu. Dia memang jadi bikin kacau sini, no? Nah, tiap malam cuma kacaunya, tapi tiap malam ribut. Memang ribut. Ribut. Nah, artinya torang juga dang. Betul, orang kapal kan? Iyo. Kita juga, torang juga so dari situ so merasa terganggu dang. Apalagi kan dengan dia bikin begitu toh. Nah, kita togor dengan baik, toh malah dia malah cuma ejek-ejek begitu dang. Bagus manusia begitu. Musti mo bilang pa Mbak Yuyun, nimbole mo kasi jaga orang model begitu. Dia, apa? Dia baru, belum lama dia tinggal di sini. Ini bibini atau sendiri? Enggak, sendiri. Iya, Muslim bukan bulan puasa. Oh, bukannya. Ya, kalau itu so bukan di ranah Muslim, itu so kapista. Kalau Muslim atau Kristen bukan begitu. Lebe dia itu. Mo bale dia itu paling. Orang pe motor dia pake. Orang ini pe motor, no? Ya. Coba lihat. Ke kapal Putri Laut. Iya, Putri Laut. Mbak Yuyun punya. Mbak Yuyun. Tadi kita Tadi di bawah dia, no. Tadi Oh, ada ke bawah? Iya. Jadi dia Soalnya di bawah dah. Di bawah sana dia pisau pada orang-orang. Orang-orang di bawah, orang-orang ABK. Nah, tadi Oh, iya. Orang mo baku dapa deng dia kalau dia masih bajalang ini. Cuma lihat di sini. Dia bajalang. Cari tahu motor, Kok motor boleh apa? Langsung kirim dong? Ya. Biar cuma sepanggal ya. Oh, ya. Itu manusia yang mana? Kita baku dapa di jalang. Cuma memang dia ada baron begini, jadi Nyanda orang situ? Kalau dapat Apa sih? Nyanda orang udah bapanggil? Gereja itu. Di situ siapa yang tinggal? Hitam, so cat hitam nah. Dia pakai jaket biasanya. Pakai macam begini dang. Oh, jaket apa? Udi, Udi. Udi, memang hitam biasanya kita hitam. Ah, ini maksud Ali biasa kan orang kan ini sama. Ah, tahu diri. Maksudnya orang-orang Papua dia atau Papua sih. Katanya Ambon, kata Ambon. Oh, memang Ambon nah. Ambon. Correct. Malam terus toh. Cuma karena depe bos datang, Ada kase tenang pa dia, ya torang pikir. Kong depe bos bilang, "Sudah, ngana bale jo pi tidor jo di kapal." Sampe itu rumah yang itu, so ambe no depe kunci. Oh, jadi, so nda bale ya, nda? Kunci rumah Mayun so ambe. Sudah bale ya. Jadi berarti dia di kapal ini. Depe kapal masih di mana? Depe baju dia taruh di rumah sebelah situ. Oh. Ini dia, Komandan. Oh, itu Rudi kan. Oh, dia pake masker ka? Eh, pake. Nda, nda. Cuma kabur, cuma CCTV yang kabur. Oh, iya. Itu no pake. Itu depe apa? Col, depe rekaman. Oh, iya. Budi, Budi. Nanti kirim ya, kirim Bran, minta ke Bran. Nah, kita lagi mau urut tuh dia ini. Kan mungkin ada yang lebih jelas. Di bawah dia, Om Sten, ambe jo ne yang itu da baku ambe masih fruk. Iya, ambe samua itu, Pak. Ambe, nanti kirim ke kita. Oh iya, tunggu, tunggu. Toh, supaya mo kase sama dengan itu. Hah? FU hitam kalau tracing atau? Iya. FU hitam kalau tracing, kalau tracing. Nyanda terlalu baracing sih, dia standar hanya bagasi. Oh, dia cabu saringan. Atau mau panggil juga depe ini? Ada depe orang kok di dalam. Kok Pada tanggal 18 Maret 2024, sekitar pukul 01.00 WITA, pelaku dan teman-temannya minum minuman keras di depan rumah korban. Mereka melempar gelas dan botol bir bekas di depan rumah korban. Korban keluar dan menegur pelaku untuk tidak melakukannya. Sekitar pukul 02.20 WITA, pelaku kembali ke rumah korban dengan membawa jerigen berisi bensin. Pelaku memanjat pagar rumah korban, menyiramkan bensin ke mobil dan rumah korban, kemudian membakarnya. Jadi bisa lihat tadi tim bergerak di Jalan Puncak arah Pinang Unian Kasuari. Dari informasi masyarakat, ada seseorang yang mabuk yang mungkin selisih paham dan dia sempat membakar kendaraan. Sudah membakar, bukan cuma baru mo. Jadi untuk manusia ini Dia sudah membakar kendaraan, tapi sempat dilihat pemilik rumah lewat CCTV dan sempat depan toko, kan rumah-rumah ruko, ruko. Depannya itu sudah disiram pakai minyak tanah, kalau nggak salah tadi. Bisa dilihat juga tadi pengakuan dari korban atau Ko yang mengatakan sorenya itu memang dia panggil Ale untuk calon tersangka ini. Dia hobi mabuk miras dan selalu membuat gaduh sih. Pada saat ditegur, ngeyel, dalam arti melawan terus. Alhasil tadi malam sore ya, atau jam berapa tadi dia, hah? Target pa dia jo. Target pa dia jo. Dia so ini. Lewat dulu pa ujung lorong situ, toh. Iyo, iyo. Pokoknya dia kase tong lia di ruko. Ruko. Ya, bisa dilihat tadi. Kalau tidak cepat, aduh. Satu unit Gran Max lenyap. Dan juga ya rumah juga bisa fatal. Nah, itu tim langsung merespon dan langsung menanyakan krono kejadian. Dan Ko sudah menyampaikan tadi, bisa dilihat langsung tadi. Depe awal cerita sampai jadi begitu. Dan tim langsung lanjut lagi melaksanakan patroli. Siapa tahu ketemu di jalan kan. Tim melakukan pengecekan keberadaan pelaku di Prikani Bitung. Setelah menerima laporan bahwa pelaku juga telah menghadang orang-orang di sana menggunakan pisau dapur. Malam. Itu Ale di mana? So pigi? Mana, mana? Pas. Ya, ayo. Ada pe barang. Pas. Ada pe barang. Ada ke mana dia tadi? Oh, PY. Dapa di muka TPI, torang ada ampa orang dapa di muka TPI. Iya. Dia so sisi ini, depe piso di sini. Pas so ambe. Di motor FU. Iya. Mar so keluar, dang? Ya, tadi so keluar, mau terus so cari di dalam dah. Nyanda ada. Oh, dia pakai toko, Bang. Toko dia, kang. Mar belum ada yang masuk dia, belum masuk di ini. Belum masuk. Min, Min. Amankan ini tas. Tas, tas. Belum. Belum ada. Di ruko dia ini, di ruko dia ini. Ruko atau Rere Intam, dang. Ayo. Dia so bawa motor, kang? Iya, dia so bawa. Nggak tahu dia so keluar atau gimana. Yo. Kalau saya di dalam nggak ada. Nyanda ada, kang? Pas memang. Tim Tarsius langsung ke Ruko Pateten setelah Katim Tarsius yakin pelakunya ada di sana. Ruko adalah tempat penyeberangan ke pulau sebelah. Hah? Iyo, no mau cari di ruko dulu. Hah? Ada sebantung diri kata. Nah, nah. So bamudung deng motor di laut. Cek, cek. Oi. Hei. Cup. Oh, sana dia. Pelaku nyaris lolos dari pandangan tim, namun berkat kejelian Katim, pelaku akhirnya ditemukan di balik sebuah mobil. Halo, Wale. Ini depe motor ini? Iya, iya. Yang dari puncak kan tadi? Iya. Yang ada bakar tu apa tu oto? Iya. Bagus, begitu tu paling suka. Eh? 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 Apa? Periksa apa dia? Ada depe sajam itu. Hah? Hah? Dia cari, Pak. Bikin apa? Dia cari bikin. Oh? Jangan kurang ajar, ngana cuma pendatang, jangan kurang ajar jadi orang. Pernah tangkal pa dia ini. Hah? Pernah tangkal orang. Eh, nanti kurang ajar begitu. Hah? Ngana cuma da balaos, kong ngana bakar orang pe rumah, orang pe oto ngana bakar. Eh? Eh? Jago ngana? Kong kiapa ngana kurang ajar bagitu dang? Hah? Kurang ajar ngana. Oh. Eh, oh. Ngana, eh, ngana amper maju orang. Eh, ancor orang bagini, kurang ajar. Dia bakar orang pe rumah. Deng oto dia bakar. Udah, mana tu tadi telepon? Telepon Pako bikin laporan polisi. Suruh Pako telepon langsung. Borgol pa dia. Sudah, sudah kemari. Ada kong dia bawa piso, kong pigi di palelangan, mo tikang orang di sana sambarang mo tikang. Kan kurang ajar. Udah, udah, mana dia? Apa? Sini, sini. Nah, ini piso. Ah. Jadi ini. Eh, ngana masalah apa, ngana? Nih. Yang biasa dilihat tadi, keterangan dari korban. Ini, dia ini yang mabuk, rese, bakar oto, rumah, dan juga mengancam masyarakat yang ada di kompleks atau wilayah Prikani, Palelangan Mawa Piso ini. Entah manusia dari mana, so da kase makan orang Bitung kase makan model begini, kan kurang ajar. Sekarang ngana ada, kiapa ngana pe otak begitu? Hah? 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 Hui. Kiapa? Hah? Stres apa? Kong ngana mo begitu pa orang? Itu orang nyanda salah, ngana so kase tinggal, so kase tinggal. Kalo ngana baik, paling masyarakat juga sana enak. Eh? Eh? Alasan apa ngana mo bakar orang pe rumah dengan oto? Grand Max rata, amper rata. Kalo taramba lagi satu rumah dia memang ancor, memang tabakar. Eh? Dulu pa dia. Orang kase salam olahraga dulu. Sini dulu di. Mana, ke mana, ke mana? So telepon pa Ko? Sudah, sudah, so di polsek. Di polsek, bilang so dapa? Oh. Udah. Bae, kok capat da lia, kira so baasap, bro, di muka rumah. Tu lakban oto kwa, lakbak oto dang. So menyala, memang so menyala, no CCTV tu. So feeling, torang so feeling pasti mo lari-lari pa kafe-kafe dia. Jangan, kurang ajar orang masih begini. Kong di palelangan sambarang dia mo tikang orang. Ini security sana ada aman kan? Nih, di kong dia kan kerja pemadam to. Nah, jadi yang di ABK Mbak ini semua dia mo tikang. Lari semua. Karena masuk akal. Dia kan pemadam api dia. Nah, kong dia tinggal pe rumah di atas puncak. Kong so se keluar no, gara-gara ada bakar rumah tadi, se keluar. Ini motor ini Birman pe motor. Oh. Jadi kong manusia bagini mulai ja kase hati. Ta biasa kurang ajar. Dia pernah lama dengan Nana. Lama di rumah. Dia pernah datang. Cuma kan enak so, maksudnya alasan apa ngana begitu dang? Oh, memang rese dia mabo dang. Sambarang mo apa? Nda boleh bawa dia, nda boleh ja se tinggal pa orang dia ini. Mo bunuh orang dia. Napa? John, John. Pa ade ini. Batamang. Dia di sini cuma tinggal pa dorang dulu, kong bantu kase naik di kapal. Mar kurang ajar. Ngana te style skali. Laki-laki gagah, kong kurang ajar. Setang. Dah. Apa pisau? Kau setengah mati. Mana dia pe kunci? Ini apa ini? Orang pe apa sih? Mana kunci motor ini mana? Coba pa dia. Coba dia pa Boji pa dia. Kunci motor mana? Oh, ambil kunci. Ah, motor nda masuk akal ini berarti no. Mati, toko tabakar, oto tabakar. Hah? Oh, nda tahu. Bodoh maksudnya, tapi bagus-bagus. Jadi bisa dilihat tadi bukan karena apa, karena perbuatannya yang nda dibenarkan. Masa ditegur langsung mo bakar rumah? Bukan mo bakar rumah, long memang so bakar. Oto atau mobil sudah dibakar, toko sudah disiram bensin, Pertalite lagi. Untung sempat lihat di CCTV, bisa dilihat langsung, mungkin ada depe rekaman. Dan juga habis itu pasti ketahuan langsung melarikan diri ke arah Palelangan dan membawa pisau tadi dan mengancam orang yang berada di atas kapal di bagian Palelangan. Tadi itu perbuatannya yang teman-teman urusan. Nah, bisa dilihat tadi kan? Halo, aman? Mantap. Bisa dilihat tadi, memang ya kerja bagini sudah no. Oi, bajalang jo to. Akhirnya dapat to, dapat to. Di ruko, di ruko. Iyo, pas ta pe akang bagini. Mana pada di dinding jauh deh, di pinggir oto. Oh? Rusak kali. Jadi intinya perbuatannya yang nda dibenarkan. Oh, kurang ajar begitu. Jauh deh. Kita kalau begitu tabanting, memang tabantai. Kenapa? Orangnya salah, bakar oto, bakar rumah. Kong bawa piso mo tikang orang, kan gila depe nama. Tinggal di mana, ngana? Asli mana? Aduh. Foto. Nama. Korban lagi foto. Foto dulu. Laporan. Masa mencari bae-bae jo. Ngana pe bagus, style pe bagus. Sepatu mahal. Doi ada. HP bagus. HP gagah. Otak ngana memang mabo bisa, eh. Weh, sapa HP ngana pake ini, le? Weh. Sapa handphone? Itu apa? Apa? Cewek, pencuri lagi ngana. Iya, yang pencuri. Sapa punya dang? Itu yang tadi kita redu sudah. Pemain pencuri, no. Mana ada pencuri itu, le? Pencuri, no. Babi dengan cewek. Pencuri. Cewek punya. Kita mau kasih pulang dulu langsung, dan. Hah? Mana ada ambil? Tunggu, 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 tunggu. Tunggu, tunggu, tunggu. Tunggu, eh. Tunggu, tunggu. Weh, ngana perempuan mana? Siapa punya ini? Perempuan mana? Siapa punya? Itu Mercy punya itu. Mercy itu mana tuh Mercy ini? Tahu kau dia bajalan deng Firta dia. Tunggu, tunggu, tunggu. Mercy ini tinggal di mana? Firta siapa? Tapi tamang. Memang itu, ih, memang itu apa, be? Itu song langsung ganti password? Nyanda. Masih dia punya? Iya. Itu masih data kunci itu mana so ganti? Nyanda. Aduh. Ale. Coba, coba ambil itu tuh, cewek itu, cewek. Coba ambil, be. Tuh, kita ada dusu tadi. Ngana dusu di mana itu? Ketemu tadi, ngana dusu di mana? Palelangan? Palelangan. Dusu deng piso? Jatung, jatung. Iyo. Jatung kong ngana ame? Iyo. Kase jelas. Iyo, iyo, jatung, jatung kong kita ame. Ngana dusu pake apa? Cuma dusu bagitu. Ngana dudu. Kiapa ngana dusu, lang? Dudu, dudu, dudu. Kong kase lurus tu kaki. Begini. Kong ngana buka tu sepatu, coba buka dulu ngana sepatu. Supaya dapa lia gaga. Senyum. Senyum yang kita uppercut pa ngana. Senyum. So foto ini, Min? Sudah. Tarik, naik. Ini mau kurang ajar lagi ini memang. Dia memang kalau dia mabuk memang rese. Kurang ajar ini memang. Eh, le, Iya, otomatis semua mati dah. Eh, ambil kau ambil sepatu. Nanti bukti-bukti kirim juga ke Pak Tommy, nih. Iya, sudah, soal ada yang selesai. Ayo, jangan cuma Pak Torang. Iya, iya. Pak Tommy juga. Dia dola. Dola di tampa apa? Ada HP terdapat. Ada sana. Ada HP itu. Pun dia yang tu ada dah. Hah? Apa? Ada tuh. Tuh, di rumah sakit. Ada. Kita dia. Eh, bro. Dia badola. Pasal apa? Ale badola. Kita lari. Dia ada dusu deng piso. Oh, dia dusu deng piso. Itu ada piso kan.